מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף כ"ז עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. אין מוכרין של רבים ליחיד מפני שמורידין אותו מקדושתו דברי ר' מאיר. ר' מאיר קומט מחדש זיין אינטערעסאנטע דין. איך זאל פארקויפן א שול, קען איך נישט פארקויפן דעם שול פון א רבים צו א יחיד. פארוואס? ווייל ס'איז א פחיתות כבוד. אז ר' מאיר האט געהאלטן אפילו ווען איך פארקויף א שול, די קדושה אויפן בית מדרש, די קדושה אויפן שול דאס בלייבט. און פאר דעם קען איך נישט גיין דא טון וואס איך וויל. און פאר דעם זאגט ער גיין פארקויפן פון א רבים צו א יחיד, דאס איז א פחיתות כבוד, און דאס קען איך נישט טון. אמרו לו זאגן צו אים חכמים, אם כן אף לא מעיר גדולה לעיר קטנה. אויב קומסטו מיר טענה'ן, די פלאץ האט א קדושה אויף זיך, און איך מוז אכטונג געבן אויף יעדע קלייניקייט, אויב אזוי אז איך פארקויף א שול פון א גרויסע שטאט צו א קליינע שטאט, וועל איך האבן די זעלבע פראבלעם. דאס הייסט א פחיתות כבוד. און לכאורה לפי דיר קען מען נישט טון אזא סארט זאך. און פאר דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, מיר זענען זיך חולק אויף דיך. מיר האלטן ווען מען מאכט א sale, דאס געלט דאס טראגט יעצט די קדושה, דעם פלאץ איז אויס קדוש. און פאר דעם קען איך מאכן דארטן וואס איך וויל. פארקויפן פון א גרויסע צו א קליינע, פון רבים צו יחיד, שפילט נישט קיין ראלע. נאר לפי דיך ר' מאיר וואס דו האלסט ס'האלט יא א קדושה, דעם חילוק וואס דו גייסט דא מאכן, דאס פארשטיי איך נישט. און פאר דעם טענה'ט די גמרא טאקע, שפיר קאמרי ליה רבנן לר' מאיר. לכאורה וואס רבנן טענה'ן צו ר' מאיר איז א גוטע טענה. אויב לפי דיך ר' מאיר האלטסטו דעם פלאץ טראגט א קדושה און דו געסט אכטונג, פאר דעם זאגסטו גיי נישט פארקויפן פון רבים צו יחיד, אויב אזוי לכאורה ווי קען איך גיין פארקויפן פון עיר גדולה צו עיר קטנה? ור' מאיר, און ר' מאיר ענטפערט, כ'וועל דיר זאגן אזוי, מעיר גדולה לעיר קטנה, מעיקרא קדישא, השתא נמי קדישא. זאגט ר' מאיר, ס'איז דא א חילוק, ווען איך פארקויף עס פון א גרויסע שטאט צו א קליינע שטאט, סך הכל וואס טוישט זיך דא איז וויפיל מענטשן קומען דא דאווענען. די בית מדרש גייט ווייטער אן, די שול גייט ווייטער אן, מנין איז דא, די עולם איז דא, גארנישט טוישט זיך נישט. okay, ס'איז עיר קטנה יעצט, יעצט דא ווייניגער מענטשן, פיין דאס קען איך דערהערן, אבער די קדושה פון דעם פלאץ פארט ווייטער. און פאר דעם זאגט דער רבי מאיר זאלסטו וויסן, פאר מיר דאס איז נישט קיין פראבלעם דאס הייסט נישט קיין פחיתות כבוד. אבער מרבים ליחיד, ווען איך זאל גיין פון רבים און יעצט געבן איבער דער בית מדרש צו א פריוואטע מענטש, ליכא קדושה, יעצט נישט דא קיין מנין, די גאנצע פלאץ עס טוט נישט מער אויף וואס ס'האט געטון ביז יעצט. ביז יעצט איז עס געווען א פלאץ פון מנין, מען דאווענט דארטן, קדושה, ברכות, ס'טוט זיך, און יעצט באלאנגט צו א יחיד. דאס איז ממש א פחיתות כבוד. און פאר דעם זאגט ר' מאיר, כאטשיג וואס איך האלט אז די בנין טראגט אויף זיך א קדושה, מאך איך א חילוק, מרבים ליחיד, דאס מאכט קאלע דעם גאנצן פלאץ, דאס הייסט עכט א פחיתות כבוד. מה שאין כן נאר פון עיר גדולה צו עיר קטנה, מיר שטערט דאס נישט, און פאר דעם האב איך נישט קיין פראבלעם דערמיט. רבנן, אויב אזוי וואס טאקע די טענה פון רבנן? איז זייער טענה ניין, אי איכא למיחש כהאי גוונא, אויב מוז איך אכטונג געבן ווייל דו האלסט די פלאץ טראגט א קדושה, אויב אזוי נמי איכא למיחש משום ברוב עם הדרת מלך. טענה רבנן, וואלסטו געדארפט אכטונג געבן אויך די פאקט אז ס'דא ווייניגער מענטשן. און פאר דעם זאגן רבנן, מיר זענען זיך חולק בכלל אויף דיך, דו האלסט די פלאץ טראגט א קדושה, מיר האלטן ניין, די פלאץ טראגט נישט קיין שום קדושה. און פאר דעם קען איך עס פארקויפן פון רבים צו יחיד, פון עיר גדולה צו עיר קטנה. זאגט די הייליגע משנה, אין מוכרין בית הכנסת אלא על תנאי שאם ירצה יחזירנו, יחזירוהו דברי רבי מאיר. בנוסף וואס רבי מאיר האט שוין פריער געזאגט, זאגט מאיר, נאך א זאך וויל איך דיר צולייגן. ווען איך קען שוין יא מאכן א sale, איז דא א תנאי אין דעם sale, אז די sale קען איך אייביג צוריק מאכן, איך קען עס אייביג צוריק דרייען. דאס הייסט לאמיר זאגן דער רב פארקויפט זיין שול, ער גייט צו ראובן, ראובן צאלט פאר דעם שול, קען דער רב אייביג קומען זאגן פאר ראובן, איך וויל עס צוריק האבן, איך וויל צוריק מאכן דעם sale, אזוי האלט ר' מאיר. וחכמים אומרים, מוכרין אותה מ' כעולם, זיי האלטן ניין, די מינוט וואס ווערט פארקויפט, דאס איז עס, מען קען נישט צוריק דרייען דעם sale. ר' מאיר האט געהאלטן, פארוואס האלט איך מען קען צוריק מאכן דעם sale? ווייל ער האט געהאלטן דאס איז א חלק פון די מכירה. ווייל ווען איך פארקויף א בנין אין די עולמות, מיינט עס כאילו, נעם עס, איך בין שוין אינטערעסירט אין דעם, דו האסט עס, איך דארף עס מער נישט האבן. האט ער געהאלטן דאס איז א זלזול אין בית מדרש. און פאר דעם זאגט ר' מאיר, ווען איך פארקויף א שול, זאלסטו וויסן אין דעם ליגט אינעווייניג מען קען עס צוריק דרייען. מה שאין כן חכמים האבן געהאלטן, ניין, ס'איז מכירה עולמית, דאס איז נישט קיין בזיון, און בכלל אונז האלטן דאך די גאנצע פלאץ טראגט נישט קיין קדושה, פאר דעם זאלסטו וויסן, די גאנצע מכירה בלייבט פאר אייביג. אבער, חוץ מארבעה דברים, פיר זאכן וואס איך קען נישט מאכן אין א פארקויפטע שול, למרחץ, צו גיין מאכן זיך באדן דארטן, דאס קען איך נישט מאכן פון א שול, ולבורסקי, גיין ארבעטן מיט לעדער אין א שול, לטבילה, גיין מאכן א מקווה דארטן, ולבית המים, גיין מאכן וואשן דארטן, א בית כסא אינעווייניג. דאס קען איך נישט מאכן פון א שול, אבער חוץ דעם קען איך מאכן מיט דעם וואס איך וויל, ווייל דער פלאץ טראגט נישט קיין קדושה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, מוכרין אותו לשם חצר. רבי יהודה זאגט, האלבוועגס האלט איך ווי רבי מאיר, די פלאץ טראגט אויף זיך א קדושה. ווי קען איך אבער אוועקנעמען די קדושה, איז מיט דעם וואס איך מאך א תנאי. און פאר דעם זאגט רבי יהודה, מוכרין אותו לשם חצר. בשעת ווען איך פארקויף עס, קען איך אפמאכן מיט דעם buyer און זאגן זאלסטו וויסן, איך פארקויף עס דיך, על תנאי די קדושה גייט אראפ פון דארטן. אה, מיט דעם וואס איך האב געמאכט דעם תנאי, פארלירט דער פלאץ טאקע א קדושה אויף זיך, און ווי יעצט והלוקח, מה שירצה יעשה, דער וואס האט עס יעצט געקויפט קען מאכן מיט דעם וואס ער וויל, ווייל מיט דעם וואס מ'האט געמאכט א תנאי, העלפט די תנאי אויף אראפצונעמען די קדושה פונעם פלאץ. זאגט די גמרא, ולר' מאיר, היכי דיירי בה, הא הוה ליה ריבית. די גמרא פרעגט א זייער פראקטישע שאלה. דער רב האט פארקויפט דא זיין שול, ראובן האט עס געקויפט, געבט דאך ראובן געלט פאר'ן רב. יעצט וואס זאגט ר' מאיר, דער רב קען קומען צוריק מאכן דעם sale, א יאר שפעטער קומט ער צוריק און ער זאגט, כ'וויל עס צוריק האבן, דא נעם דיין געלט צוריק, דעם בנין איז צוריק מיינס. דאס הייסט בעצם דא געווען א transaction, ראובן האט געגעבן געלט, ער האט צוריק באקומען געלט, לכאו' דאס הייסט א הלוואה. יעצט למעשה דער ראובן האט נישט נאר צוריק באקומען זיין געלט, די גאנצע יאר פארדעם האט ער געוואוינט דארטן, האט ער גענוצט דעם בית מדרש. קומט דאך אויס אז ער האט דא צוריק באקומען זיין געלט plus נאך וואוינען דארטן א גאנצע יאר. און דאס איז דאך ריבית. און פאר דעם פרעגט די גמרא זייער פראקטיש, ולר' מאיר, היכי דיירי בה, די לוקח ווי קען ער זיך נוצן מיטן שול, הא הוה לה ריבית. אויב זאגסטו מיר אז די בנין קען אייביג צוריק קומען, אויב ס'איז טאקע צוריק געגאנגען, קומט דאך אויס דער פלאץ איז געווען ריבית, און אויב אזוי ווי קען מען דאס טון? אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, רבי מאיר בשיטת רבי יהודה אמרה, רבי מאיר האלט ווי שיטת רבי יהודה דאמר צד אחד בריבית מותר. ווען איז ריבית א פראבלעם? דאס איז נאר אויב ס'איז וודאי זיכער זאל זיין ווי ריבית. אין דעם פאל דא איז דאס נישט קיין וודאי ריבית. דאס הייסט אויב דער רב האט פארקויפט און למעשה די sale בלייבט, איז דאס אוודאי די פלאץ באלאנגט צו ראובן, קען ער מאכן מיט דעם וואס ער וויל, איז בכלל נישט קיין שאלה נישט פון ריבית. ווען ווערט א שאלה פון ריבית? דאס איז נאר אויב דער רב נעמט צוריק דעם בנין, יעצט האב איך אויף איינמאל א פראבלעם פון ריבית, אבער אויב נעמט עס נישט צוריק איז נישט קיין שום פראבלעם. דאס הייסט צד אחד, פון איין זייט קען קיינמאל נישט אנקומען צו ריבית, פון די אנדערע זייט קען יא זיין ריבית. און אויף דעם האט רבי יהודה מתיר געווען, ווען ס'איז אזא סארט ריבית, נישט יעצט אוודאי ריבית, נאר אמאל קען זיך אויסשטעלן אז דאס איז זיין ריבית, אויף צוריקוועגס, זאלסטו וויסן צד אחד בריבית מותר. ווי זעה איך דאס? זאגט די גמרא אזוי, דתניא, הרי שהיה נושא בחבירו מנה, א מענטש האט פארבארגט, האט געבארגט פון זיין חבר האט ער געבארגט א מנה, ועשה לו שדהו מכר, יעצט וואס ער האט געטון איז, דער מלווה, דער וואס פארבארגט דעם געלט, זאגט צום לווה, קוק, דו ווילסט בארגן דא געלט, געזונטערהייט, וועסט האבן א מנה געזונטהייט איך וועל דיר פארבארגן, אויף וואס איז מיין guarantee איך וועל צוריק באקומען מיין געלט? זאגט אים דער לווה, דער וואס בארגט זאגט אזוי, איך וועל דיר צוריק געבן דאס געלט ביז ראש חודש כסלו. אויב באקומסטו נישט צוריק דאס געלט ביז ראש חודש כסלו, זאלסטו וויסן די פעלד וואס איך האב דא, דאס איז דאך מיין פעלד, איך געב עס דיך פון יעצט אויב האב איך דיר נישט צוריק געצאלט ביז ראש חודש כסלו. דאס הייסט למפרע וועט זיך אויסשטעלן אז די פעלד איז דיינס. און אויף דעם זאגט ער אזוי, בזמן שמוכר אוכל פירות, אויב די מוכר, דאס הייסט די לווה, דער וואס האט געבארגט, גייט דא עסן פירות, ווערט ער נישט קיין שום פראבלעם. דאס הייסט ביז ראש חודש כסלו קומט אן, דער לווה, דער וואס האט געבארגט, דערווייל איז דאס זיך זיין פעלד, אז ער עסט דארטן פירות, איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, ער קען עס עסן דארטן. הייסט די שאלה איז דא נאר פון די זייט פון ריבית זייט, נישט קיין שום פראבלעם מען קען עס עסן. לוקח אוכל פירות אסור. דער מלווה דער וואס האט פארבארגט זאל דא קומען עסן פירות, ניין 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 דאס איז אסור. רבי יהודה אומר, אפילו לוקח אוכל פירות מותר. רבי יהודה טענה'ט ניין, אז דער מלווה וויל קומען עסן דא פירות, ס'איז מותר, ס'איז נישט קיין שום פראבלעם פון ריבית נישט. ואמר רבי יהודה, און רבי יהודה זאגט, כ'וועל ברענגען א ראיה צו מיך, ווייל מעשה בבייתוס בן זונין, שעשה שדהו מכר על פי רבי אלעזר בן עזריה, ממש די מעשה, ער האט געהאט געבארגט געלט, און מ'האט אים advised דארטן ער זאל מאכן אזא סארט זאך, ער געבט זיין פעלד פארן מלווה, פון יעצט, אויב צאלט ער נישט צוריק ביז דעמאלטס. און די מעשה איז געווען דארטן, ולוקח אוכל פירות היה. און כאטש וואס די גאנצע זאך איז געווען אונטער די אויפזיכט פון רבי אלעזר בן עזריה, איז למעשה די מלווה האט געגעסן פירות פון דארטן. זעה איך דאך דאס נישט קיין שום פראבלעם פון ריבית נישט, און די פאקט וואס ס'עסט נישט קיין שום פראבלעם. איז אמרו לו, זאגן חכמים צו אים אבער, דו ברענגסט א מעשה פון די הלוואה וואס איז געווען דארטן, דאס איז דיין ראיה? משם ראיה? פון דארט איז עפעס א ראיה? מוכר אוכל פירות היה. דו האסט פאלש פארשטאנען די מעשה. דארט נישט געווען די מעשה אז די מלווה האט געגעסן פירות, די לווה, ער האט געגעסן די פירות, ולא לוקח אבער נישט די מלווה. און פון דעם פון יענע מעשה דארטן ברענגט מען נישט קיין ראיה צו דיך, ווייל דארטן האסטו אינגאנצן פאלש פארשטאנען ווער האט געגעסן די פירות. און אויף דעם וויל די גמרא פארשטיין דא מאי בינייהו וואס איז דא די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יהודה? די מלווה, קען ער עסן דא פירות ביז ראש חודש כסלו, אדער ניין דאס איז א פראבלעם פון ריבית? און אויף דעם זאגט די גמרא, די מחלוקת דארטן איז צד אחד בריבית איכא בינייהו די שאלה איז דארטן, צד אחד בריבית, איז דאס א פראבלעם דאס נישט קיין פראבלעם? מר סבר צד אחד בריבית מותר, רבי יהודה האט געהאלטן, צד אחד בריבית איז מותר, דאס הייסט, ווען דער מוכר קומט יעצט ראש חודש תשרי, די loan איז נאכנישט דא ביז ראש חודש כסלו, ער קומט ראש חודש תשרי און ער קומט דא עסן, זאגט רבי יהודה, פון איין זייט ווען ער עסט דא, נעמט ער סך הכל זיינע אייגענע פירות, ווייל potentially די פעלד איז זיין אייגענע פעלד, האט מען דאך געזאגט למפרע אויב עס האט שוין צוריק געווען געצאלט דעם חוב, ווערט עס זיין פעלד פון אנהייב. איז ווען די מלווה קומט דא עסן, בעצם עסט ער פון זיין פעלד, אויב אזוי איז דאס נישט קיין שום פראבלעם פון ריבית. פון די אנדערע זייט אבער קען דאך זיין, ניין, אפשר די לוה וועט טאקע צוריק צאלן, די פעלד וועט בלייבן ביי אים, און אויב אזוי ווען ער האט דא געגעסן, האט ער טאקע יא געהאט ריבית. אה, און אויף דעם זאגט רבי יהודה, וויבאלד ס'איז אבער נאר צד אחד בריבית, ווייל ס'דא א גוטע chance אז דאס איז זיינס, און יענער וועט נישט צוריק צאלן, אויב אזוי קומט דאך אויס דאס נאר צד אחד ריבית, נישט קיין גאראנטירטע ריבית, וויבאלד ס'נאר צד אחד בריבית איז דאס מותר. מה שאין כן ומר סבר האט תנא קמא געהאלטן, צד אחד בריבית אסור, צד אחד בריבית איז אסור, וויבאלד ס'איז דא דא א chance מ'זאל צוקומען צו ריבית, איז דאס אסור. און פון דעם וועט די גמרא זאגן די זעלבע זאך איז אונזערע משנה. ווען די משנה האט ר' מאיר געזאגט אז מען קען צוריק מאכן דעם sale, האסטו געפרעגט איין מינוט ווי קען יענער גיין וואוינען דארטן? ווי קען ראובן נוצן די בית מדרש? תירוץ איז ווייל ס'נישט קיין גאראנטירטע ריבית. ס'קען דאך זיין אז יענער וועט קיינמאל נישט צוריק מאכן דעם sale, דער רב וועט קיינמאל נישט צוריק בעטן דעם הויז, און אויב אזוי וועט עס בלייבן ביי אים, איז דאס זיינס. יא ס'קען טאקע זיין ס'וועט ווערן ריבית, אבער למעשה קען זיין נישט, איז דאס א צד אחד ריבית, וויבאלד ער האלט ווי רבי יהודה, צד אחד בריבית איז okay, און פון דעם זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן, ווען איך פארקויף א שול, פארקויף איך עס על תנאי אז איך קען צוריק מאכן דעם sale. איי ריבית? יא אבער ס'איז נאר צד אחד, און ער האלט ווי רבי יהודה אז צד אחד בריבית איז מותר. רבא אמר, רבא געבט א צווייטן הסבר און ער זאגט אזוי, דכולי עלמא צד אחד בריבית אסור, יעדער איינער האלט צד אחד בריבית איז אסור, כ'קען צוקומען צו ריבית, נא, ס'איז אסור. והכא ריבית על מנת להחזיר איכא בינייהו. די מחלוקת דא איז נאר, ווען יענער זאגט ווייסט וואס, אויב ס'איז א פראבלעם פון ריבית, על איך דיר טאקע צאלן אויף דעם. און דאס איז דא די מחלוקת. מר סבר ריבית על מנת להחזיר מותר. רבי יהודה האט געהאלטן. דא ביי די פירות. לאז אים עסן פירות, די מלווה האט פארבארגט, potentially איז דאס זיין פעלד, איז לאז אים עסן דא. ווייל אויב ס'איז טאקע זיין פעלד, נעמט ער דאך זיינע פירות נישט קיין שום פראבלעם. איי אפשר וועט יענער צוריק צאלן? פיין, אויב צאלט ער צוריק, זאגט די מלווה וועל איך דיר צאלן. איך וויל דאך נישט צוקומען צו ריבית, ווייל אנע צאלן דאס איז אוודאי א פראבלעם פון ריבית. נאר כ'וועל דיר צאלן. אבער יעצט גיי איך דיר נישט צאלן ווייל קען זיין דאס וועט ווערן מיין פעלד. so אויפן יעצטיגע תקופה איז דאס א פראבלעם צו נישט? און אויף דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן ניין דאס איז נישט קיין פראבלעם ווייל העכסטנס וועט ער שפעטער צאלן. און מר סבר אסור מה שאין כן תנא קמא געהאלטן ניין למעשה יעצט קען זיין טאקע עס וועט זיין דיינס למעשה יעצט זעט עס אויס ווי ריבית אך קען צאלן ניין דאס איז מיר נישט גענוג און פון דעם האלטן זיי זאלסטו וויסן דאס ווייטער אסור. פאר דעם צוריק צו אונזערע משנה, האט ער געהאלטן זאלסטו וויסן, דעם בנין וואס ראובן האט דא געקויפט קען ער שלאפן דערווייל. איי אפשר וועל איך צוקומען צו ריבית? יא, ווייל ער מאכט אפ מיט אים, אויב נעם איך עס צוריק, אויף די טעג טאקע וואס איך האב געוואוינט דארטן, אוודאי, okay, וועל איך דיר צאלן. אה, די מינוט וואס ער צאלט אויף דעם, איז ווייטער נישט קיין פראבלעם פון ריבית, און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, שיטת רבי מאיר אין די משנה גייט לפי שיטת רבי יהודה ווען ס'קומט צו ריבית. געשטאנען די משנה וחכמים אומרים מוכרין אותו מ' כעולם, חכמים האבן געהאלטן ניין, די sale איז א אייביגע sale, דאס איז עס. אמר רב יהודה אמר שמואל, מותר לאדם להשתין מים בתוך ד' אמות של תפילה, א מענטש מעג גיין, זיך ארויסגיין בית הכסא, ס'הייסט משתין מים זיין, אויף די פיר ד' אמות ווי ער האט געדאווענט, איך האב דא געדאווענט, יעצט וויל איך גיין ארויסגיין, קען איך דאס טון. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, מאי קא משמע לן, וואס איז די גרויסע חידוש דא? תנינא, אונז האבן דאס געלערנט. רבי יהודה אומר, מוכרין אותו לשום חצר, ולוקח מה שירצה יעשה. ווער זעט דיך אפילו בית הכנסת, נישט סתם איך האב זיך אפגעשטעלט אויפן גאס דאווענען, נאר אפילו בית הכנסת. וואס די בית הכנסת איז דאך געווען א פלאץ מקום תורה, א מקום תפילה, נאך אלץ זאגט רבי יהודה איך קען מאכן אויף דעם פלאץ וואס איך וויל, נאר אויב אזוי אוודאי ווען איך האב סתם אפגעשטעלט אויפן גאס, איך האב דא געדאווענט, יעצט וויל איך זיך ארויסלאזן, איז אוודאי קען איך דאס מאכן. און נאך מער לייגט ער צו, ואפילו רבנן לא קאמרי, אפילו רבנן וואס האבן געהאלטן ניין, איך קען נישט טון וואס איך וויל אין א שול, דאס איז נאר אלא בית הכנסת דקביעא קדושתיה, דווקא א שול, אה, מוזטו אכטונג געבן וואס דו גייסט מאכן דארטן, די פיר זאכן קענסטו נישט מאכן. אבל ד' אמות דלא קבעי קדושתייהו לא, אבער אוודאי סתם ד' אמות אויפן גאס, דו האסט דיך געשטעלט דאווענען פרי און יעצט דארפסטו ארויסגיין, אוודאי קען איך דא ארויסגיין און די פלאץ האט נישט קיין קדושה. און פאר דעם זאגט ער, זאגסט מיר רב יהודה אמר שמואל עפעס א חידוש, איך פארשטיי נישט וואס די חידוש איז אין דעם, ווייל לכאו' דאס איז פשוט מען זעט עס פון די משנה. תני תנא קמיה דרב נחמן, המתפלל מרחיק ד' אמות ומשתין, איינער וואס דאווענט, יעצט דארף ער ארויסגיין, זאל ער זיך דערווייטערן פונעם פלאץ וואס ער האט געדאווענט, און דארטן קען ער ארויסגיין. פארקערט והמשתין, אבער איינער וואס איז ארויסגעגאנגען, מרחיק ד' אמות ומתפלל, דו קענסט נישט גיין דאווענען אויפן פלאץ ווי דו ביסט ארויסגעגאנגען, גיי אוועק פיר אמות, און שפעטער דארטן וועסטו גיין דאווענען. אמר ליה, זאגט ער צו אים, בשלמא המשתין מרחיק ד' אמות ומתפלל, פארשטיי דער מענטש וואס האט געמאכט, ער האט זיך ארויסגעלאזט, און יעצט וויל ער גיין דאווענען, דארף ער זיך מרחיק זיין ד' אמות, תנינא, דאס האבן מיר געלערנט, כמה ירחיק מהן מן הצואה, ד' אמות, ווייסט מען דאך מען דארף זיך אנטפערנען פון א צואה ד' אמות, איז האסטו דא געמאכט, גיי אוועק ד' אמות און דארטן וועסטו גיין דאווענען. אלא המתפלל, נאר דער מענטש וואס האט געדאווענט, זאגסטו מרחיק ד' אמות ומשתין, אז ער וויל יעצט ארויסגיין, דארף ער זיך אוועקרוקן ד' אמות, און ערשט דעמאלס קען ער ארויסגיין. למה לי, פארוואס? ווייל אויב גייסטו מיר זאגן אזא סארט זאך, אז אויפן פלאץ ווי מען האט געדאווענט, כאפט דער פלאץ אן א קדושה, און יעצט מוז איך אכטונג געבן וואס איך טו דא, אויב אזוי אי הכי קדשתינהו לכולהו שבילי נהרדעא, קומט דאך אויס די אלע געסער פון נהרדעא, אוודאי מענטשן גייען דאך דא אדורך און זיי דאווענען אויפן וועג, קומט דאך אויס אז יעדע פלאץ יעדע גאס איז אלעס קדוש, און אויב אזוי קומט אויס אז נערגעץ נישט דא קען איך נישט ארויסגיין, דאס קען דאך נישט זיין. און פון דעם וויל ער פארשטיין וואס טוט זיך דא אין דער ברייתא. און פון דעם איז ער ממשיך און ער זאגט תני מוז מען דאך לערנען ישהה. אז די ברייתא זאגט מיר נישט כ'מוז זיך אנטפערנען פון דעם פלאץ, נאר די ברייתא זאגט ווארט. דאס הייסט די ברייתא זאגט צוויי דינים, און לאמיר צוגיין פון אנהייב פון די ברייתא. המתפלל איינער וואס דאווענט און ער דארף ארויסגיין, ווארט פיר אמות און יעצט וועסטו קענען ארויסגיין. והמשתין אדער איינער וואס האט זיך איז ארויסגעגאנגען און יעצט וויל ער גיין דאווענען, ווארט כדי הילוך ד' אמות און שפעטער וועסטו גיין דאווענען. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, פיין, בשלמא משתין, איך פארשטיי זייער גוט דער מענטש וואס איז שוין ארויסגעגאנגען, און יעצט וויל ער גיין דאווענען, ישהה כדי הילוך ד' אמות, זאגסטו מיר יעצט okay, ווארט ביז ווי לאנג ס'דויערט צו גיין ד' אמות, דאס קען איך דערהערן, משום ניצוצות, וויבאלד ס'קען נאך זיין טרעפלעך כ'על אראפפאלן, אויב אזוי וועט ער דאך ווערן שמוציג, און פארדעם ווארט א מינוט, און שפעטער ערשט וועסטו גיין דאווענען. פיין, דאס קען איך הערן. איז דאס אוודאי מוז מען דא רעדן ווי דער רשב"א לייגט שוין צו, ער האט דא געמאכט אויף א פלאץ וואס איז אונטן, דאס הייסט לאמיר זאגן אין א בור אראפ, ס'איז דארטן צען טפחים, צו זיין א שינוי רשות, מיר האבן שוין פריער געלערנט אין די ברייתא אז איך קען דאך נישט מאכן, איך קען נישט בלייבן שטיין אויפן פלאץ ווי איך האב געמאכט, נאר מוז זיין ס'איז געווען אראפגעקומען אביסל lower, און פון דעם ער שטייט העכער, און פון דעם דא, לגבי דעם האב איך נישט קיין פראבלעם. איז אבער איך פארשטיי פארוואס ער זאל ווארטן נישט גיין גלייך דאווענען, וועגן די ניצוצות. אלא מתפלל ישהה כדי הילוך ד' אמות, נאר דער וואס האט שוין געדאווענט, זאל יעצט ווארטן כדי הילוך ד' אמות צו גיין מאכן, למה לי פארוואס? אמר רב אשי זאגט רב אשי, שכל ד' אמות תפילתו סדורה בפיו, ווייל ווילאנג דער מענטש האלט נאך מיטן דאווענען, און אפילו האט ער יעצט געענדיגט, אבער ווילאנג ער האלט נאך אין די צייט וואס מען קען גיין ד' אמות, איז די תפילה ליגט נאך אין זיין מויל, ורחישי מרחשן שפוותיה, און דיינע ליפן רעדן נאך, דאס הייסט, אפילו דו מיינסט אין דיין קאפ האסטו שוין געענדיגט דיינע ווערטער, למעשה דיין מויל זאגט נאך די ווערטער, און פארדעם בשעת מעשה אויב גייסטו גלייך מאכן, פארדעם איז דאס א פראבלעם, קען זיין בשעת'ן דאווענען נאך, ווען דיין מויל רעדט נאך העסטו שוין ארויסגיין. פארדעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען דו גייסט דאווענען, ווען דו דארפסט ארויסגיין, ערשט ענדיג דיין דאווענען, ווארט כדי הילוך ד' אמות, און דעמאלס ערשט זאלסטו ארויסגיין. זאגט די גמרא ווייטער זלפן סימן, זאגט די גמרא אזוי, שאלו תלמידיו את רבי זכאי, תלמידים האבן געפרעגט רבי זכאי במה הארכת ימים, דורך וואס האסטו זוכה געווען צו אריכות ימים? אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, מימי לא השתנתי מהם בתוך ד' אמות של תפילה, איך האב קיינמאל נישט זיך ארויסגעלאזט אויפן פלאץ וואו איך האב געדאווענט, הגם ס'איז מותר, איך האב מחמיר געווען אויף זיך. ולא כניתי שם לחבירי, אוודאי מ'רעדט נישט דא האט פארשעמט קיינעם נישט און געגעבן עפעס א nickname, נאר אפילו אויף א פלאץ וואס איז נישט קיין בזיון, איך האב אכטונג געגעבן נישט צו טון אזא סארט זאך. ולא ביטלתי קידוש היום, כ'האב קיינמאל נישט מבטל געווען קידוש, הייסט כאטש וואס איך בין געווען ארעם, כאטש וואס איך האב מיך געמוטשעט, כ'האב אייביג מקפיד געווען צו גיין מאכן קידוש אויף וויין. און דערציילט אז אימא זקינה היתה לי, פעם אחת מכרה כיפה שבראשה, האט זי פארקויפט איר טיכל אויף איר קאפ, והביאה לקידוש היום, זי האט פארשטאנען ווי וויכטיג דאס איז מיך, האט זי פארקויפט אפילו איר טיכל, אזוי ארעם זעמיר געווען, און נאר אזוי האט מען געקענט קויפן קידוש. זאגט די גמרא אבער תנא כשמתה ווען זי איז געשטארבן הניחה לו ג' מאות גרבי יין, האט זי אים איבערגעלאזט 300 פעסער פון וויין, וכשמת הוא הניח לבניו שלושת אלפים גרבי יין, איבערגעלאזט 3000 גרבי יין, עס איז מידה כנגד מידה, דער אייבערשטער האט געזען ווי מקפיד ער איז געווען אויף דעם, האט ער זוכה געווען צו עשירות שפעטער, און זי האט איבערגעלאזט 300, און ער האט שוין שפעטער איבערגעלאזט 3000. דערציילט די גמרא נאך א מעשה, רב הונא הוה אסר ריתא, ער האט געהאט אזא בעלט וואס איז געמאכט פון בלעטלעך, דאס הייסט ער האט נישט געהאט אזא נארמאלע בעלט, נאר עפעס אזא אינטערעסאנטע בעלט, א גארטל האט ער געהאט, וקאי קמיה דרב איז געקומען פאר רב, אמר ליה האט אים געפרעגט מאי האי, וואס טוט זיך דא, קומסט אזא אינטערעסאנטע גארטל? אמר ליה האט אים דערציילט, לא הוה לי קידושא, איך האב נישט געהאט גענוג געלט פאר קידוש, ומשכנתי למלאי, און איך וואס איך האב געטון איז, איך האב געבארגט געלט, איך האב עס גענוצט אלס משכון, יענער האט יעצט דעם בעלט. און פאר דעם ואתיא בה קידושא מיט דעם געלט האב איך געקענט קויפן קידוש. אמר ליה האט אים אנגעוואונטשן און האט אים געזאגט, יהא רעוא דתיטום בשארא, זאלסט זוכה זיין צו זיין צוגעדעקט מיט משי מיט זיידן. זאגט די גמרא כי אכלל רבה בריה, ווען דער זון פון זיין זון רבה, דאס הייסט דער זון פון רב הונא, איז געווארן א חתן און איז געקומען צו די חופה, איז רב הונא איניש גוצא, איז רב הונא נישט געווען א קורצער מענטש, און הוה גני אפוריא, האט ער זיך אפגעלייגט שלאפן אויפן בעט, אתיין בנתיה וכלתיה זיינע טעכטער מיט זיינע שנירן זענען געקומען, שלחין ושדיין מיניה עיליה, האבן זיי געווארפן, נישט באמערקענדיג אז דער טאטע, דער שווער ליגט דארטן, האבן זיי געווארפן די זיידענע קליידער אויף אים, עד דאיטום בשארא ביז ער איז געווארן אינגאנצן צוגעדעקט מיט משי, אזוי ווי ער האט אים טאקע אנגעוואונטשן, איז טאקע דער בחור געווארן מקוים. דאס הייסט ער האט געהאט עשירות, דעם וואס דו זעסט בכלל זיינע טעכטער זיינע שנירן האבן געהאט אזעלכע סארט קליידער, און אויך יעצט איז געווארן אינגאנצן צוגעדעקט, האט ער געזען אה, יעצט איז געווארן מקוים די ברכה. שמע רב, איז רב האט געהערט אז זיין ברכה איז טאקע מקוים געווארן, ואיקפד ס'האט אים געשטערט. אמר האט ער געזאגט, מאי טעמא לא אמרת לי כי ברכתיך וכן למר. האט אים געזאגט, דו וואלסט מיר געדארפט אנווינטשן, וכן למר, דו זעסט דאך די ברכה מקוים געווארן, ס'איז געווען א שעת הכושר, איז א שאד, איך האב דיר אנגעווינטשן, ביסטו טאקע געווארן א עשיר, עס איז געקומען צו דיך, איך, איך מוטשע זיך נאך אלץ, און א שאד דו האסט מיר נישט געזאגט דעמאלס וכן למר.